Ambuye, chisomo sabata limeneli kuti tikhoza kuyima ku pulpit yake ndi kulankhula kanthu. Odala mtundu umene umamva mawu a Mulungu, odala anthu amene Mulungu amalankhulana nawo, odala kapolo wosenzetsedwa zinsinsi ndi mavumbulutso a moyo ochokera ku mpando wa chifumu. Zinthu izi angelo amalakalaka atasuzumiramo. Okondedwa, tikufuna tipemphere. Atate, tikukuyamikirani chifukwa cha mtundu wa chikondi umene muli nawo pa miyoyo yathu. Mumatikonda unconditionally. Simumawerengera kulephera kwathu, simumawerengera zifoko zathu, mumangotikondabe. Suyu mwatidzutsanso, mwatipatsa tsiku, pamwamba pa zonse mwatipatsanso chisomo chakumva mawu anu. Tiloleni Ambuye, mawu anu adzisintha mtima wathu kuti tipindule. Mu dzina la Yesu Khristu apemphera, amen. Okondedwa omvera, pa masiku amenewa awiri apitawo tinayamba ku buku la Mateyu chapter 13, kumene timapeza fanizo la ofesa kuti atatenga mbewu bwinobwino, mbewuyo anadziwa ndi mbewu yabwino. Chiyembekezo sichinali chonena kuti akadzala paminga ayi, koma pamene mbewuyo inagwera, chiyembekezo sichinali choti ikakhala mbali mwa njira ayi, koma pamene mbewuyo inagwera, chiyembekezo sichinali chonena kuti akadzala pamwala ayi, koma pamene mbewuyo inagwera, chiyembekezo sichinali chonena kuti ikakhala pa nthaka yabwino yokha ayi, mpamene mbewuyo inagwera. Koma malingaliro a ofesa ankafuna kuti zikule zinthangati. Okondedwa, mbewu iliyonse ikapita kumunda, chiyembekezo kuti ichite multiply. Nzokhudza kupititsa mbewu kumunda koma osakachitako kanthu. Ndi zowawa kupititsa mbewu kumunda, mbewu yosabweretsako phindu. Ndiye pa masiku amenewa tinapeza dzana Ambuye Yesu akulankhula fanizo limeneli, ndipo dzulo tinalipo mpano amapereka tanthauzo la fanizoli, ndipo tinapeza dzulo mwachidule kwambiri kuchitira kuti ena dzulo panalibe ndi dzana. Dzulo tinapeza kuti mbewu imene inagwera mbali mwa njira ndi munthu amene amamva mawu a Mulungu koma osawadziwitsitsayi. Ndiye mdierekezi amabwera ndi kudzakwatula mbewuyo mu mtima wace wa munthuyo, kotero kuti mbewu imeneyoyo imakhala kuti ilibe phindu chifukwa yukadyedwa ndi mbalame. Phindu limene limenera kuti lichitike silimachitika. Ndiye kuti imakhala ndi aborted process. Zimene zimafunika kuchitika sizinachitike. Okondedwa, ndi ngozi yayikulu kuti mawu omwewo apulumutsa ena, mawu omwewo anthu ena kumva daily koma osasintha kanthu pa miyoyo yawo. Kunali bwino tikanakhala sitinamve, chifukwa amene timamva koma osachita tikalangidwa kwambiri. Kunali bwino tikanakhala sitinamve mawu a Mulungu. Mantha athu ndi amenewo, mantha anga athu ndi amenewo. Moyo uno, okondedwa, musadzamuuze mlaliki, "Undisiye ndisangalale, undisiye, usandiweruze, iwe sanakupatse mphamvu yoweruza anzako." Musadzalankhule zimenezo pakamwa panu. Mwasiye ena amene ali mdziwanda adzilankhula, koma inuyo musadzalankhule. Sidzimakukhalani kuteroko, sikumakhala kuweruza koma kukudandaulirani, chifukwa moyo wake wa munthu ndi wofunika kwambiri, koma umakhala determined. Umadziwa kuti ukakhale koyenera kulowera munthu mwini wakeyo ali moyo. Mmene moyo wanu mukuyendetsera ndi umboni, muli ndi umboni wogwirika inuyo kuti mudzakathera kuti. Makani uko, mpandira uko, kukula mtima uko, mwano uko, chipongwe uko, kunyada uko, mphamvu uko, nyonga uko, kulikonse kumene munthu amakathera anakudziwa mwini wakeyo akuyenda moyo unowo, akuyenda moyo unowo, akuyenda moyo unowo. Munthu ola akamalemba mayeso amadziwa kuti mayeso amene aja ndalakwa, chifukwa pa zimene zonse ndimalemba zija palibe chimene ndimachidziwa. Ndi adabwe kukabwera anena kuti simunakhonze. Munthu akamalemba mayeso nkudziwa kuti iyi ndayidziwa, ansake ndi akuti nkulemba iyi ndayidziwa, nkulemba zinthuzo mpaka na 98 zodziwa zokhazokha, zomuvuta ziwiri. I'm not sure ngati ansala ili imeneyi, koma ndingolembabe nkukhala ziwiri zonena kuti I'm very much sure answer yake ndi imeneyi, nkukhalapo 98. Ameneyo mayeso akhonza, chifukwa umayamba kukhonza iweyo internally, mwa iweyo mwini umayamba kukhonza asanakakukhonzetse. Okondedwa, munthu paradiso amadziwa yekha, moyo uno ntafa ndidzalowera uku yekha. Ologa ena munthu amayenera kudziwa yekha, moyo uno utangotiwa ndithera ndili pa msewu, galimoto pha kundiwomba ine, anthu kukanditola thamangana nawo chipatala, nkukamva kuti mabwera nawo ofaifa, kolowera kwa moyo wanga ineyo gahena. Chifukwa chani? Moyo umene ndikukhala ineyo ndi wauchimo. Moyo onse umene munthu akuyenda moyo wachilungamo amadziwa mmene ndikuyenderamu, kungoti olo ndidwale, kaya za serious kaya zopanda serious, nkupeza kuti ndamwalira, kaya za dzidzidzi, kaya zakhala bwanji, kaya ndafera kutulo, kungoti ndimwalire, I know my destiny, ndikudziwa tsogolo langa, ndikudziwa kothera kwanga ndi kumoyo osatha. Why? Wekha umayenera kumadziwa, wekha umene umadziwa. Hell is predictable. Gahena ukhoza kumulankhuliratu, ukhoza kumdziwiratu iweyo, umadziwa ndithu. Munthu akamayenda moyo wauchimo, it is written, kwalembedwa kuti mphotho yake ya uchimo ndi imfa, ndi imfa. Anthufe tisamapusitsane, okondedwa omvera, tisamapusitsane. Ngati moyo wanga ndikumayenda mu uchimo, kaya anthu uchimo amaudziwa kaya sadziwa, koma as long as ndikuyenda moyo wa uchimo, uchimo wina wake, and uchimo ndiuchita haba, ine ndikuusunga mkati mwangamo, it is a well known fact kuti ineyo ndikafa moyo uno ndi gahena. Palibe kukambirana naye. Anthu afuna tidzikambirana nkhani yoti iwo akudziwa kale mayankho. Mudwala mutu, pakabwera pagulu mudwala mutu, ayi sindidwala mutu, koma chodziwika nkuti you are really sick, iwe ukudwala, ukudwala. And if you are sick, ngati ukudwala nthenda ya uchimo, you need a doctor, you need a doctor. Ngati ukudwala nthenda ya uchimo, ndi wofunika dotolo akuthandiza, and dotolo amene amathandiza nthenda za uchimo ndi Ambuye Yesu, ndi Ambuye Yesu. Kaya lero anthu ankana, kaya anthu adzinena, he Mulungu anabereka kuti mwana, he mkazi wake wa Mulungu ndi ndani? Mafunso amene mudzidzafunsa pa mkwatulo, mudzafunse pa mkwatulo, musapanikize anthu amene sakuzidziwa. Ayi, ife zimene anatifunsa kuti tizidziwe ndi zimene anatiuzazi. Zinazo ngati muli mafunso ataliatali ambirimbiri amphamvu akuluakulu ojintcha bwino, mafunso onenepa, majayanti amafunso ataliatali ngati ana anake, mudzafunse pakabwera mkwatulo. Mudzauchitekayo hold mkwatulo, mudzauchite pause mkwatulo, kuti tuyambe tayimitsakaye mkwatulo, tifuna tili mmafunso, takhala tili mmafunso nthawi yonseyi, mudzafunse. Koma nzodziwikiratu, ngati ine ndikuyenda moyo wa uchimo, ndidzapita ku gahena; ngati ndikuyenda moyo wachilungamo, ndidzapita ku paradiso. And malowo ndi awiri, hell and paradise, gahena ndi paradiso. Palibenso kukambirana malo awiri amenewo. And nditseke, palibe anthu kukupempherera womwalira-mwalira, munthu oti unamwalira uli mu uchimo nkudzapita ku moyo osatha. No way, no way, sizitheka, chifukwa Baibulo ku buku la Hebrews 9 verse 27 limanena kuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, ndipo atafa chiweruziro. Zodziwikiratu, ndi za m'mawu. Okondedwa, tisapusitsike, tisapusitsike. Moyo uno utha, utha. Kodi tikunali anthu kudziko kuno ife tisanabwere? Tinapeza ena, tinapeza ena. Ifeni tili ndi umboni. Agogo athu tilibe, agogo athu ambiri ife tilibe, ena makolo tilibe, ena mwina kholo linachoka ndi limodzi, ena mwina akulu athu tilibe, ang'ono athu mwina tilibe, mwina ana athu ena tilibe. Ndi umboni onena kuti kumachokedwa ku dziko kuno, kumachokedwa ku dziko kuno. Musapusitsike, musapusitsike ndi bodza la dziwanda, ndi bodza la mdierekezi. Musapusitsike, and do not delay yourself. Musadzichedwetse nokha. Tili mu nthawi yoopsa kwambiri, and zimene wapanga Satana nkuthira shuga mu uchimo, wathira shuga mu uchimo, wathira shuga, wayika irovo mu uchimo. Amene samachimwa panopa akumva chimtima chigugugu atachimwa nawo. But why now? Why? Chifukwa chani zochitika pano? Nthawi yatha. Amene anali kutsogolo akhala kumbuyo, amene anali kumbuyo akadziwa kuti kukhala ngati kutsogolo kusiku kuyendedwa, anthu apita kumbuyo, adzichita squeeze, apita kutsogolo. Odala ndi amene atayidziwe nthawi, odala ndi amene atatsekule maso nkudziwa kuti nthawi yatithera. Ndi okondedwa omvera, dzulo ndi dzana timaona za fanizo. Lero tifuna tione za fanizo la namsongole ku Mateyu chapter 13 verse 24. Tipemphere. Atate, dzodzani kapolo wanu chifukwa cha mawu anu, mu dzina la Yesu Khristu, kuti uku mawu anu akulankhulidwa, odwala adzichira, omangidwa adzimasulidwa, ndipo amene analibe mtendere mwapatse mtendere wa mumtima. Mu dzina la Yesu Khristu apemphera, amen. Mateyu chapter 13 verse 24, fanizo la namsongole. Fanizo lina iye anawafotokozera iwo, nanena: "Ufumu wakumwamba ufanizidwa ndi munthu amene anafesa mbewu zabwino m'munda mwace. Koma mmene anthu anali nkugona, mdani wace anadza nafesa namsongole pakati pa tirigu, nachokapo. Koma pamene mmera unakula nubala chipatso, pomwepo anaonekeranso namsongole. Ndipo anyamata ace amwini nyumbayo anadza nati kwa iye, 'Mbuye, kodi simunafesa mbewu zabwino m'munda mwanu? Nanga wachokera kuti namsongoleyo?' Ndipo iye ananena kwa iwo, 'Munthu mdani wanga wachichita ichi.' Koma anyamata anati kwa iye, 'Kodi mufuna tsopano kuti timuke tikasonkhanitse uyo pamodzi?' Koma iye anati, 'Iyayi, kuti kapena mmene mukasonkhanitsa namsongoleyo mungazulenso tirigu pamodzi naye. Kazilekeni zonse ziwiri zikulire pamodzi kufikira pakututa. Ndimo nyengo yakututa ndidzauza akututawo, Muyambe kusonkhanitsa namsongole, mummange uyo mitolo kukamtentha, koma musonkhanitse tirigu nkhokwe yanga.'" Nkhani yosautsa, nkhani yowawa, nkhani yopweteka, koma nkhani yoliza sisi. Okondedwa, tamvetsera. Ambuye Yesu akulankhula zokhudza namsongole. Namsongole maonekedwe ake amaoneka ngati mmene amaonekera tirigu, and kupanda kumdziwa ukhoza makuganiza kuti mtiriguso. Mmene chimaonekera chitedze ndi kalingonda. Ukamazionera patali ngati zofanana. Chigwada, masamba a chigwada, ena amati chingambwani ndi chinangwa chimodzimodzi. Tamvetsera, Baibulo lufotokoza kuti munthu wina anali m'munda, ndiye munda wakeyo analingalira kuti ineyo munda mwanga ndifuna kudzala mbewu, mbewu yake ikhale ya tirigu. Wheat, zimene zopangira fulawa. Ndanena kuti anakafesadi tiriguyo masana, chifukwa chimene nchako ulibe nacho nthawi, ukhoza ukafesa mu nthawi yomasuka, chifukwa anthu akamadya zozemba ndiye kuti zinthuzo sidzawo. Mukadzaona zodikira mdima ndiye kuti pali uchimo. Dzakolo masana ukhoza kudya ndalama zomadya zese zese, palipo uchimo wachitika. Zako olo masana ukhoza umadya ukuyenda. Kodi inu simunaone ena akudya nzimbe yayitali akuyenda, nsonga zikukhudza munsewu, ngakhale sitimalimbikitsa kuti nzoyenera munthu ngatafuna kudya akhale pansi adzipatse ulemu malingana ndi mayitanidwe a utumiki. Koma icho nchitsanzo, zimatheka ndithu ena kumadya kuyenda, chinangwa kumakhaula kekekeke, mtedza kwekwekwe, chimanga akuyenda, ena zimathekera. Tamvetsera, anena kuti mwini wake wa mundayo analingalira kuti munda mwangamo ndikufuna mundipindulire, chifukwa tirigu amapindula na msongole palibe phindu lililonse limene munthu amapeza. Ndanena kuti anakamfesa masana, kuchoka. Koma pamene mmera unakula maka usiku, mdani anabwera naye nkudzafesa na msongole. Mmene amamera samadziwika, chifukwa chimene chafesedwa mmawa nkufesedwa madzulo zikhoza kumera tsiku limodzi, chifukwa zangosiyana maola. Pozionera patali kumaona ngati zofanana, pomaganiza mmene zikuyangira kumanena kuti mbewu zandilola, koma usadziwa kuti winayo namsongole. Ndanena kuti pokula anadabwa olo mwini wake wa munda, sakhala bwanji? Okondedwa, moyo uno ndi osautsa, moyo uno ndi osautsa kwambiri, ndi osautsa. Andi moyo kukhala popanda Yesu ndi kudzizunza kwambiri, ndi suicide. Kungoyesera kufuna kukhala moyo koma popanda Yesu, minus Jesus is the same as committing a suicide. Kuli ngati udzipha, kuli ngati kudziombera wekha. Kukhala moyo koma popanda Yesu kuli ngati kudzipha. Koma Satana zimenezi amazilimbikitsa anthu adzibwera ku dziko lapansi, adzibwerera ndi Mulungu, adzidzalidwa ku dziko kuno ndi Mulungu, koma adzachoka atachita chipongwe kuchitira Mulunguyo. Kubwera ku dziko lapansi ndi Mulungu, koma kudzachoka otayamba na Mulungu. Satana amazinjoya kwambiri, amamvana zobwino kwambiri, ndi malo amene pamansangalatsa kwambiri. Akati wasekerera amaseka ifo cha nkhani yake imeneyo. Tamvera, anena kuti anyamata acha mwini munda anadza nanena, mbuye wanga, Mbuye wathu. Ndi anyamata okhudzika, anyamata osiyanitsa. Uyuyu sangakhale tirigu, tirigu saoneka chonchi. Akwanitsa osiyanitsa chifukwa iwowo atirigu amandziwa, nansongolenso akundziwa. Mbewu imene ali nayo ndi yatirigu yekhayekha, koma nansongole sanasunge. Ndi anyamata amene anali faithful. Ndanena kuti vuto nchiyani? Kodi inu pofesa suja timafesa tirigu yekhayekha mundamu? Mwini munda vinde. Funso, nansongoleyo wachokera kuti? Malo oyipa, malo koma oyipa. Anyamatawa akanakhala ena ndi amene akanapatsidwa m'manja kanthu, kafeseni nansongole uku. Mwini munda aganiza kuti mudzala tirigu yekhayekha, iyi yapadera iyi gwirani apa mudzikafesa ndi nansongole. Koma ndi anyamata amene sangalole corruption. Kodi mudziwa kuti Chikhristu chikuonongekera, chikuonongeke chifukwa cha amene ali mkati monso mchikhristumo? Kupemphera kukuwawa, tiwawitsana tokhatokha. Akunja akumadzangothirapo mchere pa chilonda, koma chilondacho titachiyambitsa tokhatokha. Zowawa kwambiri. Tikanakhala nkhondoyi timangomenya ndi akunja okhaokha, bwezi timadziwa kuchuluka kwa adani amene atsala chiyambireni nkhondo. Koma vuto lake, dzida titang'anitsa uko timenya adani tokhatokha, timaluzana dzida nkupwetekana. Tchalichi chimodzi koma cha anthu osiyana. Kumwamba tikafika, fellowship imodzi koma ya anthu osiyana zolinga. Kumwamba tikafika, atumwi, Baibulo limanena kuti anali pamodzi muchiphunzitso cha atumwi, munkunyema mkate, anali ndi mtima umodzi, one accord, one heart, cholinga chofanana. Ndiye chifukwa cha chimene chocho Mulungu sidzimamvuta kuwaonjezera anthu oti apulumuke. Lero timamenyana tokhatokha, andi timamva bwino mpingo wodzi kamasokonekera kuti akumeneko ife tipeze tichulukane. And when we hear ma division a mipingo, timamva bwino kwambiri, hede ulu kuti kwathuko zioneke ngati kuti ziutheka. What is this heart? Kodi sife amodzi? Tamvera anyamata a mkulu anena kuti ife pofesa timafesa tirigu yekhayekha, andi ndife otsimikizika mbewu imene tinatenga ndi yatirigu, koma nansongole wachokera kuti? Ndekuti funso lanambofunsa nokhoka nkune usitudziwa, timfunse mbuye wathu. Ndatakamfunse mbuye wawo, anena kuti inenso sindikudziwa, koma ndikulingalira kuti mdani wanga wachichita chimene chitikugona. Ife titapita ku nyumba, titagwira ntchito masana, iye anabwera usiku. Okondedwa, samalani kwambiri ndi mauthenga amene atakupwetekeni. Amaoneka achikondi lero, zimaoneka ngati zokondana lero, but they are not caring, they are killing you. Munthu kuli bwino akuuze vuto lako, vuto lanu ndili, konzani, kusiyana nkuliyamikira vuto lako, chifukwa kumene utadzadziwire kuti munthu une ndili mvuto, vuto lija litakupweteka. Alaliki, talalikani mawu a Mulungu inu, tauzani anthu azoona inu. Wakudzozani, wakupatulani, wakutumani, wakuyitanani kuti mudzalankhule zoona inu. Musapusitsa anthuwa, simunafere pa mtanda. Musapusitse anthu, simunafere pa mtanda. Uyu mwini munthu nayenso wadabwa, nansongole ndeti pangabwa. Anyamata ati titumeni tikazula, asapitirire kudya chakudya cha mbewu, fertilizer wathu, manyowa athu, asapitirire kumwa madzi amene timathirira. Ndiye mwini munda akuti ayi, madzi amwe nawo, manyowa adye nawo, fertilizer wokulitsa wobereketsa adye nawo. Koma pali tsiku kazilekeni zonse zikulire limodzi. Ndiye kuti mwini munda uyuyu, koma is so caring and loving, chifukwa kukhala mwini munda wake ine nkanene kuti kazuleni, pozula mudzikangosamala kuti tirigu mudzikansiya. Koma anena kuti ayi, kuchitira kuti mwina pamene muzula nansongole mukhozanso kukachita disturb, mungakazulenso tirigu poti zikufanana. Mukatopa koyambirirako mudzikazula bwinobwino, koma popita nthawi dzuwa likakakuombani, njala, kutopa, pena mukhoza makazula mwachisawawa. Ine nkuluza tsopano tirigu sitizula isanafike nthawi yake yozula, yokolola. Ndanena kuti muzileke zonse zikule pamodzi kufikira pakututa, ndipo nyengo yakututa ndidzauza akututawo, muyambe kusonkhanitsa nansongole. Ndidzamba ndachita deal with nansongole, mukamtenthe, mummange m'mitolo, koma tirigu apite nkhokwe. Nkhani yosautsa, kodi nansongole ndi ndani? Kodi tirigu ndi ndani? Mwina kumachita mya kumaganiza kuti mwini munda wakuiwala, ndipo wofesayo anafesa nansongole nkumaganiza kuti ndampunza mya. Ngati siwe nansongole, uli nansongole pakati pa tirigu zako kumakuthekera mmene zikuthekerera tirigu, mwinanso mamposa tirigu mya. Ngati ndiwe tirigu pamodzi nawo, mantha anga ine ndoti musandisiye mawa. Kuchitikanji? Nansongole ndi ndani? Ndimati chenjezo koma laulere pamene sanamalize. Moyo uno, okondedwa, udzalandira mphotho malingana nchilichonse chimene munthu wachita moyo uno. Musapusitsike. Kaya anthu achita zinthu alipo 10, mphotho azidzalandira payekha, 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 payekha. Moyo uno ndi wopusitsa, moyo uno ndi wopusitsa. Nthawi yolandira mphotho yekha, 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 yekha. And woperekayo is very faithful, ndi wokhulupirika, amadziwa choyenera ndipatsa malingana zimene ndinachita. Samabalalika chifukwa cha gulu lachuluka, ayi. Mwini wake wa munda anena kuti tidzaona pakututa, zisiyeni zonse pamodzi, zikulere pamodzi. Ine mantha ndionena kuti kuli nansongole asaganize kuti nkhani yatha, chifukwa mwini munda wakonza mapulani onena kuti tikudikira potuta zikhwime. Mwina moyo umene tikukhala nkumaganiza kuti aa, ndiyiwala. Ngati. Amadziwa chiwerengero cha tsitsi la pamutu pa munthu, pamene kudziko kuno tili maprofesa koma kulibe amene anawerengapo tsitsi uprofesa wakewo kuupeza chifukwa chowerenga tsitsi la wanthu nkulimaliza chiwerengero chake, nambala yake. Koma Khristu, Mulungu Atate, Mulungu Mzimu Woyera, muutatu wawo amadziwa kuchuluka kwa tsitsi la pamutu pake pa munthu. Imagine, angakuiwale? Tipemphere. Atate, tithandizeni kuyenda m'mawu anu. Kuyenda m'mawu anu kutikomera kusiyana nkuyenda kunja kwa mawu anu, chifukwa kuli chilango. Tithandizeni timalize bwino, kuopa adani anu angadzaseke, anayamba bwino koma alephera kumaliza. Mu dzina la Yesu Khristu, amen.